Tsy mety mandray phone mihitsy begny virus. Voaka zay. Taratasy kara tsisy valiteny atsoina telefony kara tsy mba misy feo koa manao zao ke tsy haiko raha atao ny fomba tempo isan'andro mangirifiry fandriagna mafana nanjary mangatsiaka raha atao jiaby kara tsy mba tafaboaka sarinao an-dragno efa feny ranonivy orokoroka san'andro kofa mahatsiaro fitiavako amin'izany kara efa maimahery onjan-dranomasina amin'izany tsy miteny antegna komikandra tsy misy raha vita mahery feonao zao de marary fô matsiaro mangoma tegna milanao. Ko amin'izany kara efa memlety hao san'andro antegna vaky lao lavitry ny maso de sahiragna ny fô tokantrano kofa tsisanao tegna lasa banga antegna tsy mpidiaka nanjary vary lao mpiaramonigna amin'izany ko mahita de moe tondromolotra fa tsy efa karan'izay fô san'andro hey ifonako aminao raha nisy fa de soko baby hao tiro tegna ngoma